sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā buddhopi pacchimājanatānukampamānasā duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Karuṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ, vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ jīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Tiṇṇaguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā. Tamaharaṃ varadhammametaṃ, dhammo yo sabbapāṇīnaṃ dutiyānussatiṭṭhānaṃ, vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo cena vadeyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Supaṭipattiguṇābhiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, Sīlādidhammapavarāsayā kāyacitto vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthusāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Akatimittā indatimittā devatimittā brahmatimittā yamārājatimittā vessuvaṇṇotimittā catulokapālatimittā rājānotimittā sūlakāyatimittā sabbamicchādiṭṭhimittā rātimittā nakkhattarā kusarājatimittā kāmabhojagātimittā cumbutimittā sabbaññutaññātimittā arahantātimittā mahākassapatimittā mahāmoggallānatimittā mahāsāriputtarātimittā dharaṇīmittā rājātu vā corātu vā manussātu vā amanussātu vā aggītu vā udakātu vā pisācātu vā jānukātu vā kaṇṭakātu vā nakkhattātu vā janapadarokārātu vā asaddhammātu vā asandiṭṭhikātu vā asappurisātu vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-diṭṭhi-ajātarājā sāyakkharakkhasādīhi nānābhayātu vā nānārokārātu vā nānāupaddavātu vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Sagge กำเนิด Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo taṇhaṅkaro mahāvīro medhā yaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī jano padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū vaho konāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokavibhūsitā. Ete dasabalabhūtā puggalā tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Khanti mettābalena ca tepi no anurakkhantu sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhā yo narato saraṇaṅgaro kassapaṃ sane duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Yo cakkhumā mohamalā vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vinayaṃ. Buddhaṃ sirasā namāmi lokassa nāthañca vināyakañca. Tante sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi sūrassa visuddhimaggaṃ niyyāniko ariyasatthu santikaro sirasā namāmi mukha vāsaṃ tathāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu yā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā sayaṃ santiniyojako dhammaṃ viditaṃ karoti saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi. Buddhaṃ diṭṭhiṃ tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambodhi aṭṭhavīsañca dvādasañca pañcasataṃ sahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Nubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānussarānussarānaṃ sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsati namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo sabbe visuddhasīladiṭṭhino. Namo amatāya rattassa ratanattayassa sādhukaṃ. Tassa tassa vā duttayassapi namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā, namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā, namokārassa tejavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā vanaṃ obhāsetvā upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu maṅgalamuttamaṃ. Gāravo nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā maṅgalamuttamaṃ. Brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa yassa na kampati asokā virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ parittaṃ, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ hito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā āyusā ekaputtamanurakkhe. Evamhi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye taṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa taṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yametaṃ sutaṃ virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhakuthamakkehi apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me mamaṃ apādako dipādako mamaṃ, catuppado hesi mamaṃ hesi bahuppado. Sabbe sattā bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sammāsambuddhānaṃ. Nikkantapparittaṃ vipassissa namatthu, cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu, sabbabhūtānukampino, vessabhussa nhātakassa namatthu, kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa aṅgīrasassa namatthu, sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke sessuṃ, te janā apisuṇā, mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ, mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ gotamanti me. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā hotu sotthī gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ vajjena sukhitā hontu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi saccavajjena sukhitā hontu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ etena saccavajjena hontu sabbadā. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammā dvātiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanā aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālā tānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññā Buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammā caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammā bhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadosa sabbaantarāyāpi vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyukā tuyhaṃ hotu satavassajīvena samaṅgiko ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā sadā tumhe anurakkhantu. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Dayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī therā tilakā mama sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā. Etesīti mahātherā jitavanto aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho jinānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi jinapañjareti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo vasu vasā kheḷo siṅghāṇikā matthalaṅganti. Indā jātā devā jātā brahmā jātā mahābrahmā jātā isī jātā mahāisī jātā purisā jātā mahāpurisā jātā cakkavattī jātā mahācakkavattī jātā buddhā jātā paccekabuddhā jātā arahantā jātā sabbasiddhivijjādharānaṃ cariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi. Namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ huru huru svāhāya. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sace kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สวดไหม เอา โน่นจะไปสวด Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.